Ua silasila le Komesina o le Tinei Mu, Tanuvasa Petone Mauga, i le tulaga o le lē usitaia ma le amanaia e tatou tagata, lapataiga ma faasilasilaga e tuuina mai e le gata i le Ofisa o le Vaai Tau, a o le Vaega o le Puipuiga ma le Saogalemu ma nisi o Matagaluega a le Malo. I taimi louloua o le tau po o taimi o faalavelave tupu faafuasei, ma ua oo ai lava i le tulaga ua maumau ai soifua, e pei ona oo mai i le taimi lenei, e le i maua lava tino maliliu a se aufaifaiva mai afioaga o Salelavalu ma Tiavea, sa agai e fagogota e le gata o le louloua o le tau, ae faapea foi le leai o ni ofu faaola e fesoasoani i le taimi e tupu ai se faalavelave. Faaopoopo atu i ai ma i laua ina maliliu mai Vaitafe, o le taulelea mai Sauniatu ma le tama mai le afioaga o Laulii, lea na maua tino maliliu i le vaiaso nei. Saunoa Tanuvasa, e ao lava i le atunuu faifaiva pe agai i Vaitafe po o tafaoga foi i matafaga, ona ave le faamuamua i le saogalemu o le soifua. I le feiloaiga a Tanuvasa ma nisi o le au tusitala. Masina ua tuanai, ia faapea foi lenei masina, ia o lea lava e matauina le tulai mai pea o faalavelave, e pei foi la o nisi na aafia i le sami, ia i latou foi galuega masani, fagotaga, ia e le gata i le motu i Salafai, ia faapea foi le motu nei i Upolu, lea sa i ai le faalavelave i le afioaga i Faasaleleaga, i le afioaga o Salelavalu, ia faapea foi ia le motu nei i Upolu, ia i le afioaga o Tiavea. Ia lea foi la sa tali atu ai lava le Pulega ma le Matagaluega o Leoleo i le taumafai lea e sailia i latou. Ia e faapena foi i le faaiuga o le vaiaso, o lea lava ua silafia e le o toe po malae i le tulaga na i ai foi se tasi o faalavelave, ia lea sa i ai se tasi o alo ma fanau sa aafia ai, ia ina ua tetele foi tafega i vai. Ae taofi le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo o le faatamala ma le lē usitaia o lapataiga e tuuina atu, lea o lo o tutupu mai ai faalavelave. O le mea mautinoa e o lo o i ai le tali atu a leoleo ma le vaega o le Tinei Mu, pei ona saunoa le Afioga i le Komesina o le FESA i faalavelave e tupu mai. Ia ae tusa o le tali atu, ua 100%. Ae o le mea lea e mananao ai, aua le tali atu. O lona uiga ua ala ona tali atu, ua le usitaia e le toatele ia ia mea e tatau ona i ai i le saogalemu o tagata. O lea ua masani lava le tatou atunuu ua i ai vaitau o tafega, o le taimi e loulou ai le tau. Lea foi e silafia foi e nuu taitasi ina ia faamalosia Tulafono a nuu, faasa vaitafe ona toe faaaoga e le mamalu lautele, aemaise foi ni se fesoasoani a nuu. A louloua le tala o le tau, ia, faasa foi ona fagota le gataifale ina ia e toe maua isi i'a mo le isi aso lagi lelei. Na toe faamanatu e Tanuvasa lo tatou atunuu ina ia agai i luga i le itulau o le Tinei Mu o lo o tuuina atu ai pea lava lapataiga mo le saogalemu e lagolagosua ai i le galuega a le vaai tau e lapataia ai lo tatou atunuu i taimi uma e fo'i ai le tulai mai o ni faafitauli pe maumau ai foi se soifua. Ae ua saunoa foi le Sui Komisena o le Matagaluega o Leoleo, e i ai le vaega o le Tulafono e mafai ona molia so o se tasi e le usitaia lapataiga o lo o tuuina atu pe afai ae faamalosia se lapataiga i se taimi e tulai mai ai le louloua o le tau po o taimi o faalavelave tupu faafuasei. I lalo o le Tulafono, e i ai le malosiaga o le Tulafono e mafai ona molia ai latou e le usitaia faatonuga na avatu i lalo o le Komiti lea, lalo o le Disaster Management Act. A alu atu loa faatonuga e le usitaia, o la e mafai ona fai le moliaga. O le moliaga o le mea mulimuli, a o le saogalemu o le mea muamua. O lona uiga a o faafofoga mai ia tatou atunuu aemaise le paia o afioaga uma, pei ona saunoa atu ia Taitai o le Komiti ma nisi foi o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ua le toe tusa lenei vaitau ma le suiga o le tala i le tau. Le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Afamasaga Samuelu.